Эрзянь кель! Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Ие. Тундо. Эйзюрков, чадыков, панжиков. Кизэ. Аштемков, медьков, умарьков. Сёксь. Таштыков, ожоков, сундерьков. Теле. Ацамков, якшамков, даволков. Недля ютконь читне. Пондельник, овторник, середа. Цетьверьк, пеця, субута. Недлячи. Маней, сумборя, кельме, якшамо, цярахман, ёндол, пиземе, лов, варма, сэтьме, давол, летьке, чилисема, чивалгома, кандылов, пурьгине, рудаз, пси, лекш, од ков, коволов, чадыведь, лембе, лембендема. Невтемга, тон ульнить Саранскойсэ мелят тельня, а сон? Сувось седеяк тустолгадокшнось. Те пек берянь. Кодамо ульнесь погодась? Аволь пек паро. Кизна эрсить ламо пиземеть. Ютазь ковсто пракшнось ламо лов, пек якшамоль. Весь ульнесь лембе, летьке, мольсь аламодо пиземе. Пси умарьковонть полавтызе седеяк пси таштыковось. Чокшнень коштось ульнесь кельме, вармась виев. Цярахманось кокавтнесь кудопрянть эйстэ. Валскестэнть кевтне вельтявсть лекшсэ. Вармась пуви чилисема ёндо, пры лов. Течи цетьверьк. Тон сават монень пецясто? Пецясто монь арась шкам. Ловдонть аламо пракшнось ютазь ковсто. Вастомазонок!